Ayo. Sada dugo tohon 10 jari-jari, 10 jari-jari masih gajah. Jom-jok kami di sana mang. Di nomor las beroha. Nama kamu latih saluhutna. Pas-pasuni Tuhan nak kujaluhami di tonga-tonga ni saluhutna peparan ni penali pusok tauluan. Di sialani amang. Ada orang hata dengan tua-tua nama dok. Oputta si jolo tuh nomor tukot tos siala budi. Dilukan ya oputta na parjolo di hutan di na parpuri. Tuh don na roh ngami amang. Ledang tuk min na pangalakan nami. Bolotung nanti boy hupas hatar itu hamuna. Songon sogan elek sogan uhum nami itu hamuna pertades nama lo. Sigokin na hurang mahamuna. Gaya ba? Nueng pas hatar ma tu hamuna. Songon ni nama minta bordak kami tu hamuna. Songon gatini dek kamuna. Pas hatar ma tu hamuna. Di salahnya mang Dauli bang, dauli. nang banyak kami menortor. Ada orang soalan ini dulu beda bang majolo kodam tabuhai ini. Mulai itu mamang apa sih kabul kapal dua hari. Jalan tidak bang mak godang mulai. Las beda bang mak. Aluhoda mama tua amata nomor tua de bata anggiat di pengurusan ada roka besalutna totong ma di paror salutna puano di bagasan dame nang suang-suangoni di bagasan las di roha Gaya ba? Aluhoda mama tua mata raja inat tasolipada anggiat di kepengurusan na baru dok saluhutna hami punguan pusok tauluan asa dapat matutusuk hukum tema masih nabi kita soal padegau masih tukol-tukolan soal suat berolen aluhoda mama tua mata raja dok inat tasolipada Malah ada mamang lepas kau apa satu panggilan nami akan nagajal di pusu-pusu nami. Takas tutu amang di 2 tahun na boluli ima di masa pandemi. Adong do ilo di hami. Hubungan nami on. Alai di bagasa pertanian nami apakah di hati haon. Kubukan matutu di bagasa tanyang nami amang. Asa asimon na madunggung main na itu pilo-pilo na jagar. Saal pumato akan nalumun, saya Roma akan najaga. Dalam berjalan majobo, usobaho kami ma elek-elek dok tanyang nami itu amata nomor 2 di kata. Beda ma odang sopa sebaik.
nunga betutu amang monak kami mengalo kaparu kiloni jala takas do di parorok Tuhan kami saluhut dan di bagian asih do pondok dirwana jala benda memanggodak sama monak do sapur maroroti. Tutu damang mula kepada yang pertama ya senang asal angkit tu sada roha kami saduhutna BPH nang terpilih ya mata raja nata solipada sudah mata tumuan na lihat na dulu benda mama gordang lihat asal mangaliat kami di dulu nya kada magordang. Kehutanam yamang sirura wakar adong di sapuran jala adong di mata mual warna AX bio jala adong do tau tu di adong sun ditanian nya mata bandita nak kaning tu sudah kami perni ngano peserta uduan dibuat ditaniannya asa anggiat adong na dipastahi tanggal waktu saat sebelum topel dia akan mengalami roktak dapat maka roktak mudarpina dia akan malulun di keturunan asli madudurohannya mata nomor 2 di bata berbarita mah atau pergarita dapat masalah roh dia kada dana dengan pendidikan totong mah diramu di Tuhan dalam kami SD totong mah satahi sauluan godam na Tuhan laut dosmi roha sebagai masalah Rong hata nila tua-tua nama dok pasikop pasaluhukna hata boda nagabitangiang na mangulo tramata nama tua di bata asas-asahan ni solo may isa matubuntayan
Sahat matutuhan sa luhut na dokter na pusok taulo makalabing sahat matupang gabi. Dala tu kijang nyari, lampiyo matutu tapos nami kamual ilmun nami sa luhut na. Dikira niya bang, kaya mang makodang seketuwe, tas padomudan ang matukodang hasatan.